Sataruihnyo, para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. A nan bagalakan? Basarato ibu tu, aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso jo lah. Jadi salah tu, den. Baa ka salah? Maju awak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang bagitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barunding, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabigimana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat, lalu dipartiga. Kalau dirantang namuah panjang, elok dipuntar naknyo singkat, singkat sakira ka parguna. Angku-angku, ini malam adalah malam partamu dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Gam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah lagu nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimukasuik sampai, nan diamal pecah hendaknya. Nah, semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Barancana, ya. Amin. Pambangunan. Oh iyo, dalam pambangunan. Barancana. Akan tatapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasuk saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mamatuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tagas. Ingat itu. Sakitu saja kasudahan kata, angku-angku dan saudara-saudara. Si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek nan lah manyampaikan pidato sambutan singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Laweh, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih, tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Laweh, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Eh, bagagah jo mah. Lah ka mati dah tu jo mah. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diimbaukan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bajirawek. Pendek e sagalo pandanga kaset. Di lingkuangan sambah Rajo Angek. Baa angku-angku, iyo ka kito mulai gurau ko lai? Ah, kasadolah e, tolong tanang kok. Ah, iyo tu pakai paraturan, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, musiti mambayia ateh harago parmintaan. Nan kaduo, lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjang e, sapanjang jalan kureta api buliah. Ah, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah deh. Ah, itu je punyo paraturan e. Ah, buliah utang dah tu? Ah, kalau ka bautang, sangkuiknyo tu lengan angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah dunsanak pandanga kasadolah. Talabiah dulu akan kami parkanalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah e bana. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Woi, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ah, kalau nan padusi kamek ko sia tu? Ambo, ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, moderen kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak, Rajo. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah si Usuih malah. Sia namo Usuih? Namo ambo Nur. Nur Afnia Tofia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Di Kumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang ko, yo? Kumbuahnyo lah bisi. Iyo, tokoh nan ajo ni. Ako nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo ko, ako. Saluang. Oh, saluang. Ha, iyo, iyo. Ah, gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo e. Angku Zaidin kampuang di ma? Lintau, Tanah Data. Oh, wai. Lah cukuik ko mah nampak luak nan tigo. Ah, nan dari Pariaman ko balondoh je ko. Tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo. Ko caro e. Iyo. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku ah. Rupo e kini ko mato lah nak mancabiak. Yolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, yo. Baanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu lai ah. Yolah. Mukasuik ambo diambuih ko ah. Yo. Ah, itu, itu, itu. Ah, jadilah. Bara gateh? Sampai je lah, weh. Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf diminta barapo banyak. Andaknyo dapek digurau, hilang digurau. Usah disimpan dalam hati. Hah? Baa tu, angku-angku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua tu. Ah, iyo lah, kito mulai lai ko. Ayo. Ayo. Ayo, anak siap tu. Ayo, ayo tu. Oi, babunyi rabab jo saluang, rekam tanah majalan, majalan perak, maangkek seni Minangkabau. Jo nyanyi salam kami anjuang, minta maaf bakeh nan banyak, tutuik jo jangko kok talampau. Pada tamono jo luweh, Pak. Tangah kampuang, Pak. Balerong duduak di batang ireh, taman tanah Padang, Datuak Papat pimpinannyo. Oh, ko salah ampunkan kami nan ko gawa minta ditimbang, tasingguang indak disangajo. Alah, tingga lampu lah. Minta pengurangan banyak tu. Ada, ada. Ah, iyo. 2.500 ribu pengurangan. Bukittinggi mamak kota wisata, oi Medan bapaneh di kabun bungo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Iyo, salasai lah nyo, tu nyo mangka. Payokumbuah kota idaman, nan tasabuik kota Kalamai. Urang rantau dah ko lai turun tangan, di sinan utang mangkonyo lasai. Ayak, ayak. Kota budaya mamak oi urang Minang, oi di Batusangka talataknyo. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Nyampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Baso Solok duo Salayo, Indopuro Katapan, tuo jo mudo ko lai sakato, babana barek jadi ringan. di sawah laweh, tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Awak. Aku minta Sutan Sati bundian ko. Oh, iyo, iyo, iyo. Baliau. Parkara tu. Buayan Anguih. Buayan Anguih. Ah, iyo, Sati. Ah, Buayan Anguih lah. Buayan Anguih. Kami cek ko. Dari Pak Sadino. Pak polisi. Panjang, yo? Yo, panjang. Minta lagu bayianyo bara? 5.000 ko. Ah. Limo. Pasti, ha. Ajo ko caliak-caliak, patung tu lah, lain. Ambo panitianyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, kasuaian Anguih. Ah, kasuaian Anguih, sampai lah. Gadang istano Pagaruyuang jaso tuah pambangunan. Rarantau yang alah ka kampuang tuan. Kini lah banyak parubahan lai. Kini lah banyak parubahan lai. Papanjang 2.000 si Nur sajo manyanyi, jan masuak tu buruak tu doh. Ah, taruih, taruih. Yo tu, jadi perai bau. Perai jo surang tu. Agak buliah tentang. Nah, bah. Rancak bangunan Kota Padang, Pasa Laweh, Panduduan. Alah, tu. Dia rusak dia. Urang rantau elok, olah pulang ledang. Sadang mambangunkan kami kini. Mati je rantau. Rusak den dinyo, rusak den. Banyak tu kurai. Oh. Tahu tu, mana kurai, Pak? Apa itu baru? Biarlah tu mandi susu anak, tak ada asal yang beli satu. Gunuang Marapi jo Singgalang, Gunuang Tanikek Panigoiwan. Sampai ka bawah repet-repet dah. Dagang kok indak kunjuang pulang, bacoreng namo di nagari amak. Panjang, panjang. Bacoreng namo nagari. Panjang, panjang. Baibo-ibo bunyi saluang, baisi pantun jo papatah. Yo, ku jatuah deh. Iyo.